די טאטע זכרונו לברכה האט מיר דערציילט, ער האט חתונה געהאט אב תש"ו, אב תש"ו האט ער חתונה געהאט די טאטע, די טאטע זכרונו לברכה האט מיר דערציילט, ער האט חתונה געהאט אב חודש אב תש"ו, און די פעטער זכרונו לברכה דער רבי דמשק אליעזר איז געווען אין מלון באב"ד אין גענזיען, און שפת אמת איז געווען ממש נאנט. זייער נאנט. און מען האט דארט געדרויבן געווען שטארק פרייליך און געהאט איז שוין איז זיי נאך שבת איז געקומען א ברכה נעמען ביים ביים פעטער רבי אליעזר'ל, ער האט זיך אנטשולדיגט אז מען האט א רעש ער האט געוויסט אז די אז א מענטש איז נישט געזונט, זאגט ער פארקערט כ'האב הנאה געהאט אז אידן זענען פרייליך. יא. כ'בעט רשות זאגן עפעס, כ'מעג זאגן די רבי עפעס? יא. איך געדענק א קינד, איך בין געווען אין חדר, אז די רבי איז נישט געווען געזונט, איז געקומען א ממלא מקום, און די קינדער האבן זיך געפרייט, מיט א ממלא מקום קען מען ארבעטן. די רבי האט דא געשטעלט א ממלא מקום אויף די חתונה, אבער די חסידים זאגן, ניין ניין, זיי ווילן די די רבי, זיי ווילן נישט די ממלא מקום, יא, זיי האבן די חסידים געזאגט. זיי ווילן די רבי, זיי ווילן נישט די ממלא מקום, ס'איז א אנדערע. אה, די יארצייט פון טאטן. מיט א רשות זאל איך פארציילן א מעשה, איך מעג, איך נעם, איך ווייס נישט, דער רבי איז נישט מקפיד, איך זאג. ס'איז געווען אין ירושלים א אשכול, א הוצאת ספרים, א איד וויינפעלד האט ער געהייסן, אריינגענומען, יא, ספרים געשעפט, ער האט חתונה געמאכט, האט ער באשטעלט, געשיקט אין פאסט א קאנווערט צום טאטן. נארמאל קומט מען נישט, יענער שיקט, זאגט מען אויפן טעלעפאן מזל טוב. טאטע געקומען, האט ער זיך זייער געוואונדערט, נישט קיין קיין קרובים אדער נישט קיין גערער חסיד, טאטע געזאגט פאר א צייט האב איך מנחם אבל געווען ביי ענק, איך וויל נישט די גאנצע קענערשאפט זאל זיין מיט א ניחום אבלים, איך וויל די קענערשאפט זאל זיין מיט א קומען אויף א חתונה, זאג איך דא, איך וויל קומען צום רעבן אויף שמחות, אויף חתונות, יא אוודאי, נישט אויף א ניחום אבלים, נאר קומען אויף שמחות מיט פרייליכע הערצער. רבי פארשטייט, יא? ס'איז בסדר. דער אמת איז אז די קשר צווישן די ראש ישיבה מיט וויזשניץ איז נאך נענטער ווי איך ווייס נישט די ראש ישיבה, ווייל דער ישראל מרגליות ביי אונז איז דא א מגיד שיעור אין בארא פארק, יא יא יא. ישראל מרגליות, ער איז דער בריח התיכון פון די ישיבה, און האט ער געברענגט דארט, האט די וויזשניץ האט אים אויפגענומען, און מען זעט אויס אז מען האט געזען אין וויזשניץ ווי גוט. ווי גוט פירות איז, האט די ראש ישיבה האט דאך היינט א ישיבה אין בארא פארק, יא. האט מען גענומען חיים מאיר בערגער, האט דער טאטע אים צוגערעדט, ער זאל געווען אין גער, ער איז געווארן דער בריח התיכון ביי די ראש ישיבה אין ישיבה, ס'איז געגאנגען ביידע וועגן. די ידידות איז דאך געווען אלע יארן, ס'איז אזא ליבשאפט געווען. דער בית ישראל מיטן אמרי חיים איז געווען מורא'דיג, ס'איז א אינטערעסאנטע זאך, איך זאג אלעמאל, אנדערע טיפ געווען. אנדערע טיפ, אבער ס'איז איין זאך אז מחנך ושיתוף איז געווען מורא'דיגע מוחות, די צוויי האבן געהאט מורא'דיגע מוחות, און און איך געהאט יעדן איד, און די בית ישראל האט זיך געהייסן א שארפער, אבער מיט זיינע אויגן האט ער האט ער משפיע געווען זיסקייט און גליצקייט, און ער האט זיך געצויגן זייער אסאך מענטשן, איך האב געהערט פון אסאך מענטשן האב איך געהערט, איך טרעין דארט. קום אריין, קום אריין, א גלעזל קאווע, א גלעזל טיי, אלץ, אלץ, אזוי, דאס איז די בית ישראל. דער עולם זאגט דער רבי דארף האבן כח, רבים צריכים לו, איז א רבי פון כלל ישראל, ס'איז נישט איך בין מוחה, מ'זאגט וויזשניצער רבי, איך בין מוחה, דער רבי איז א רבי פון כלל ישראל. איך האב געלערנט פון רעבן ותרנות און איך האב געלערנט פון רעבן סבלנות. ס'איז נישט נישט קיין וויזשניצער, די לכאו' אמרה, די וואס איז דער רבי פון כלל ישראל. דער הייליגער זיידע דער אמרי חיים האט אמאל געזאגט, אנהייב תשט"ו אדער ט"ז, איך געדענק נישט, עפעס אין יענע יארן, דערצייל די מעשה פונקטליך, איז דעמאלטס האבן שוין קיין אינגעלייט נישט געווען גיין פאר בחירות פלעגן גיין קוקן די גרויסע בחורים פעילות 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 אין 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 די אגודה. אמאל אריינקומען צום הייליגן זיידן די ועד, וואס דארף מען דארף מען שיקן בת זיין תורה אפאר טעג פאר די בחירות, חלילה וחס עפעס א גזירה, מען גייט אפילו אין תפיסה אין תפיסה, האט דער הייליגער זיידע אנגערופן אזוי, איך ווייס אז איר וועט גיין אפילו אין תפיסה אויכעט, אבער אונז זעמער אחראים אויף דעם פארווארפענעם איד פון יענעם עק לאנד, טאמער זיין א גזירה חלילה גזירת בנות, ער וועט נישט קענען ביישטיין צו שיקן זיין טאכטער אין מיליטער, אונז זעמער אחראים פאר דעם איד אויכעט, זיי זעמער אחראים פאר כלל ישראל. כלל ישראל. יא. דאס הייליגע זיידע איז געווען זיין טיפ. ער פלעג אסאך מאל מוחה זיין ביי שלש סעודות, פארשידענע זאכן מוחה זיין, אלץ איז געווען נאר, בכלל נישט וויזניץ, וואס איז געווען א פרץ אין אידישקייט, נישט קיין חילוק ווי, האט ער מוחה געווען, ווייל ער גייט, ער גייט טאקע, ער טאקע געווען כלל ישראל. פארקאכט, קנאת השם. ער איז כלל ישראל. שטארקע מענטש געווען, יא. א גבר בגברה. יא יא, ברוך השם, יא. די לעצטע בריוו, די לעצטע בריוו וואס טאטע האט געשריבן, איז געווען וועגן ענין פון עין טובה, ניין? עין טובה, חשבון, אפלאזן די אלע חשבונות, פארן פטירה צוויי דריי טעג האט טאטע געשריבן א בריוו, לאמיר אפלאזן די אלע חשבונות מיט די דעם. מרדכי אידיש שטייט דאך רצוי לרוב אחיו אבער דורש שלום לכל זרעו, ער איז געווען מיט אלע גוט און נישט געווען מיט, נישט געווען קיין פארטיי, נישט געווען קיין. מיר זענען דאך אלע אידן זעלביגע באס, מיר זענען אלע ביי. די הייליגע זיידע דעמאלטס האבן געטאן דא א שמועס, אגודת ישראל איז נישט קיין פארטיי, ס'איז א ארגאניזאציע וואס גדולי עולם האבן אויפגעשטעלט דארף זיין פאר אידישקייט, העלפן פאר אידן, דאס איז אגודת ישראל, נישט קיין פארטיי, נישט קיין פארטיי בכלל. א וואך פאר די פטירה, דאס איז געווען א וואך פאר די פטירה, איז טאטע געווען מאכן אבות זיין ביים טאטן ווען ער גייט צו נאך די מאמע. אין שפת אמת יא. דרייסיג יאר איין טאקע די אדר מיין סוף ערב ראש חודש אדר. די טאטע קומט מאכן אבות זיין, געווען א גרויסע חיזוק פארן טאטן פאר די משפחה. משפחה יא.